Dai ni tinang a matu a kabu gara ai shiga gaw, Marku laika daw kaba 3, daw kaji 7 kaw nna 12. Masha wunawng wa shi hpe n matep kau mu ga, shi a matu li langai mi san da na lam, shi a sape ni hpe matsun wu ai. Masha law law hpe shi shamai ya ai majaw, ana lu ai ni gaw shi hpe ahtawk hkra lu hkra, shi nga ai de anin shang wa ma ai. N san n seng ai nat ni shi hpe mu ma ai shaloi, shi a man e gum dagup let, "Nang gaw Karai Kasang a kasha rai lit dai," ngu jahtau ma ai. Shi a lam n tsun shabrawng mu ga, dai nat ni hpe shi aja awa sadi jaw wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi, Yesu a matsan dum myit hpe na la lu ga ai. Galile hte Yuda mung shara shagu na masha wunawng wa ni, shamai shatsai hkam la lu na matu, Madu Yesu kaw ni htep sa wa ma ai. Madu Yesu gaw kaga tsi du, tsi sara ni hte n bung nga ai. Laklai ai Karai Kasang a hpung dagu atsam hte tsi shamai ya ai rai tim, Madu Yesu hpe Mesia hkye la ai Madu hku nna n lu mu mada nga ma ai. Rai tim, masha ni kaw kap ai nat Satan pyi Madu Yesu kadai re ai hpe mu chye lu ma ai. Madu Yesu hpe Mesia hkye la ai Madu hku nna n mu mada n hkap la ai rai tim, Madu Yesu gaw shanhte a yawga ana zinli ni mahkra hpe tsi shamai ya sai rai nga ai. Shing rai, lam mi hku yu ga nga yang, masha ni gaw tingkyang myit jasat hte sha, tinang ra ai lam hpe sha lu hkra nga, Madu hpe sa tam ai ni rai nga ma ai. Rai tim, san pra ai masha ni gaw tinang ra ai a matu chyu sha n re, Madu Karai Kasang hpe chye mayu ai, shi Madu hpe hkau chyap mayu ai myit ni a majaw, mu mada mayu ai myit hte Karai Kasang hpe tam ai ni rai nga ma ai. Anhte mung san pra ai masha ni zawn, Karai Kasang hte grau hku hkau mayu ai, bai grau nna Karai Kasang hpe chye mayu ai myit ni hte shani shagu na galaw sa ai magam bungli, tsun shaga matut mahkai gun hpai sa ai lam yan ni mahkra hpe, Karai Kasang a man hta, Karai Kasang a matu galaw shakut gun hpai sa nga ga law.